Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Амш бааԥсқәа хьаас имкыкәа, уахгьы-ҽынгьы зымҽхак ҭбаауа аусурақәа мҩаԥыргоит Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ломоносов ихьӡ зху Москватәи ауниверситети Пицунда астудент практика еицымҩаԥыргоит. Изеиԥшрахозеи аҳауа ԥхарра ҳазҭоу амзазы? Иаҳзеиҭарҳәоит аҳауагәаҭаҩцәа. Амшын Еиқәа иаԥну Урыстәыла ақалақьқәа рҟны иауз ақәыршҩы иахҟьаны, Лоо азааигәара аихамҩа анышә ҿыбганы ианаҳалеит. Убри азы Шәачеи Адлереи автобусла апассаџьырцәа бжьыргалар акәхеит. Иҟалаз амашәыр Аԥсны аихамҩа аусура иаԥырхагамхаӡеит ҳәа адырра ҟарҵоит уи анапхгара. Адәыӷбақәа аус шыруац ируеит, аидара мҩанызго налаҵаны. Аҟәа аӡыканал аусзуҩцәа иааиуа амш ирзаанаго рыздырӡом. Ҽынлеиԥш, уахынлагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, амш рацәак ишырнамҭогьы. Атема иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Ианаамҭоу аӡымҩангага аԥсахра, абри ауп Аҟәа ақалақь амуниципалтә унитартә наплакы аӡышьҭра аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу. Дара планла ирбаны ирымоу аусурақәа рацәоуп, ҭыԥк аҿы реиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишырҿу иаалырҟьаны даҽаџьара амашәыр ҟалоит. Убас аҵыхәтәантәи жәамш рыҩныҵҟа зымҽхак ҭбаауа аусурақәа мҩаԥган Имам Шамили Омар Беигәеи рымҩахысырҭаҿы аӡиас Кьалашәыр рҟны. Аӡиас хьшәашәа уҭагыланы аусура мариаӡам, еиҳаракгьы аӡынра аамҭазы. Аҟәатәи аӡышьҭра аусзуҩцәа амш бааԥсқәа хьаас имкыкәа аусурақәа мҩаԥыргеит. Урҭ амшқәа рзы илеиз ақәа иахҟьаны аӡиас Кьалашәыр шьҭыҵит, уи иахҟьаны аӡымҩангага азыбжак аӡы иагеит. Аха уи ԥшааны аҭыԥ ахь аиԥшьра алыршахеит. Ӡыда иаанханы иҟаз ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара алыршахоит хәымш рыҩнуҵҟа ҳәа алаҳәара ҟарҵахьан, аха хымш рыла иахьырыгӡеит. Нас мышкы-ҩымш аӡы ҳанамҭеит, ҳаалартә еиԥш аиқәыршәара аҟаҵара азыҳәан. Нас аӡы анҳанаҭ, атехника ҳара ҳнықәгылан, ишьақәҳаргылеит, значит, аҭыԥ аҟны иҟаҳҵеит аӡымҩангага, нас кусок аӡы иагаз еиԥаҳшьын, иҳаздырӡомызт аӡы иҳанаҭо, иҳанамҭо аҭалара. Ну, иаҳманшәалахеит ҳәа исыԥхьаӡоит, аиаша азыҳәан. Бетонқәа нықәыргылан, иҳахьчарц аҳасабла, значит, бетонқәа наган иаваҳҵеит. Иаваҳҵеит аӡы, значит, аӡы нхыҵлак, абри аҟәарҿ-марҿ иаанаго зегьы аҵлақәа ианаанаглак, ианаслак, ианаҿаслак, убысҟан ауп ианахнажәо иара. Ну, иҳахьчарц азыҳәан убыс абетонқәа наваҳҵеит, абетон дуқәа иааннакылартә еиԥш. Ну, иаамҭалоуп, нас ԥшӡала уаҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу иҳаԥсахыр ҳҭахуп, мана иаваҳгар ҳҭахуп, џьара ахәыцрақәа ыҟоуп, значит, уаҩҵас ишыҟаҳҵаша. Аҩбатәи аобиект аҿы арҭ амшқәа рзы аџьармыкьа азааигәара амҩақәа реихысырҭаҿы, аӡымҩангагақәа реиԥшьырҭаҿы амаругақәа руак аусура иаҟәыҵит. Анаплакы аӡыршьҭра аусзуҩцәа уи зыхҟьаз иаразнак ишьақәыргыланы арҽеира нап адыркит. Аусурақәа рымҩаԥгаразы иаҭахын аӡымҩангага цәыкәбарк ҭамкәа аҟаҵара. Уи азы ауп ауааԥсыра ӡыда иаанрыжьыр закәхаз уахыки-ҽнаки. Анаҩс еиҭа мышкы адырҩаҽны аӡыржәтә ааныркылеит. Аусурақәа ахьымҩаԥыргоз авараҟны иҵоу аӡымҩангага аӡы ацәцара иахьалагаз азы. Ажәакала, иқәыргылан аелектромуфтақәа ҩба. Имама Шамиля 500 миллиметра иаҟаз апластиковая труба ҳәа ҳазышьҭоу, убра камера ыҟоуп, камера ду, иҵегьы аводоводқәа ахьнеиуа. Убра итҟәацын, хәыҷык аҟаҵара ҳцәыуадаҩхеит, амшқәагьы цәгьан, иара ус аиԥшьра аҟаҵара азыҳәан иара хәыҷык мыҟәмабарақәа амоуп иара убри аматериал, убри излыху аӡымҩангага пластиковый. Мышкала иҟаҳҵеит. Аҵыхәанӡа ишәыгӡам ауаа. Аи, аусқәа нагӡоуп. Ну, иҵегьгьы аҟаҵатәқәа ҳамоуп, иаҟаҳҵаша ыҟоуп, уи хәыҷык аамҭа аҭан иҟаҳҵоит, избанзар, нас подряд иаҳзаанкылом, ажәлар ӡыда иаҳзааныжьуам зынӡаск. Аҟәатәи аӡыканал аӡышьҭра анапхгара изларҳәо ала, аӡы ахә ахызшәаауа 10 процент роуп 34 000 абонентцәа рахьтә. Аҟәатәи аӡыршьҭра иахьа абарҭ еизаҳго аԥара лоуп, значит, аремонтқәа злаҟаҳҵо, ҳтехника злаҳхәо, аӡымҩангагақәа злаҳаԥсахуа, былтәы ҭаҭатәуп, амаругақәа ахәатәуп, алафахәы рыҭатәуп. Иаҳзеизымгар, алафахәыгьы ҟалаӡом, ажәларгьы аусура иааиӡом, иҳамоугьы ауаа аус зуа, урҭгьы ргәы кыдгылар ауеит аусура иаҟәыҵуа. Нас иаҳа иаҳцәыцәгьахоит аныҟәгара аӡы мҩангагақәа. Аӡыршьҭра аусзуҩцәа аҟаҵатә маҷымкәа ирымоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Аладатәи Гәымсҭа. Уаҟа ианаамҭоу аусурақәа мҩаԥгамзар, аԥхасҭа ӷәӷәа ахылҿиаар ҟалоит. Убри азы хара имгакәа ауааԥсыра еиҭа аамҭала ӡыда иаанхар акәхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ақалақьқәеи араионқәеи рхәышәтәырҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Излазгәаҭаз ала, Гагратәи араион хәышәтәырҭаҿ апҟаҩцәа азхом. Атәылаҿ иҟоуп егьырҭ ахәышәтәырҭақәа, уиаҟара апҟаҩцәа ахьаҭахым. Убри инамаданы аграфик шьақәыргылатәуп реихшаразы, иҳәеит аминистр. Аилацәажәара иалахәыз акардиологиатә ҟәшеи, амедицинатә усбарҭақәеи фымцала реиқәыршәареи, абжьаратә медицинатә персонал рԥышәа аизырҳареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ҩымчыбжьуп Аԥсны аекологиа институти, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети, Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университети Пицунда астудент практика еицымҩаԥыргоижьҭеи. Аусмҩаԥгатә ахықәкы Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Пицунда ақалақь 10 километрак инацәыхараны, ҩ-ҳәырԥсаррак рыбжьара, рҩаԥшь аиҩхаа амшын аԥшаҳәа аҟны иҟоу Москватәи аҳәынҭқарратә университет Солнечный апансионат аҵакыраҟны Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет агеографиатә факультет агеоморфологиа-палеографиа акафедра имҩаԥнагоит аекспедициа. Уи хықәкыс иамоуп иахьатәи Аԥсны шыҟалази, аԥсабаратә ҭагылазаашьа аҽшаԥсахуази, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Амшын Еиқәа аԥшаҳәа ахымҩаԥгашьеи рыҭҵаара. Ну вот известно, что осенью прошли катастрофические дожди. Одна из целей экспедиции — это зафиксировать, объяснить и прогнозировать дальнейшие катастрофические процессы, которые происходят в зоне побережья. Это одна только цель. Вторая цель экспедиции, и это в течение нескольких наших приездов она всё время развивается, это жизнь берега. А берег, как известно, это главный рекреационный туристический ресурс для Абхазии. Ещё одни обстоятельства, которые нас заставили сюда приехать, и чем мы занимаемся, это создание карт, геоморфологических карт природных процессов, потому что, имея на руках документы, с этими картами можно выходить в мир и популяризировать эту географию, переводя язык специальных карт на язык, общепонятный для обывателя, туриста, потому что многие объекты Абхазии, Рица, долины, побережье, нуждаются в объяснении. Москватәи аҳәынҭқарратә университет агеографиатә факультет уажәшьҭа ҩышықәсоуп Аԥсны ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Арахь иаауан астудентцәеи аспирантцәеи, акафедра аушьҭымҭацәеи. Абар дара иахьагьы ара иҟоуп, рхыԥхьаӡара ҩынтә иацланы. Урҭ рыгәҭа иҟоуп алекторцәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла анаукақәа рдокторцәа, иҳәеит агәыԥ алахәҩы, агеографиатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет агеографиатә факультет агеоморфологиа-палеографиа акафедра аиҳабы Андреи Бредихин. Здесь, на территории Абхазии, мы воспитываем студентов. И это воспитание студентов, некоторые уже вполне сложившиеся учёные, вот здесь рядом на пляже находятся там выпускники уже кафедры, магистры, которые почти состоялись как молодые исследователи, но среди нашего коллектива много молодёжи, совсем юных географов первого курса. Здесь они получают первое знакомство с экспедиционными исследованиями. Взаимовыручка, товарищество, понимание природы. Вот эти задачи мы здесь то же самое решаем. Но что самое главное, я считаю, земля Абхазии, люди, которые нам помогают, сотрудники пансионата Солнечного, этой базы, которую мы используем уже не первый раз, работники Института экологии, мы находим общий язык. Мы находим общий язык научный и человеческий. Москватәи аҳәынҭқарратә университет агеографиатә факультет амагистратура аҩбатәи акурс астудент Алексеи Котенков напхгара зиҭо агәыԥ абӷанҷ аҭҵаара рнапы алакуп. В том числе основная задача наша — это определить именно состав гор, какая это порода и какими минералами, из чего она состоит. У нас есть разные бригады, которые занимаются галечным анализом, то есть есть, мы меняемся постоянно, дополняем друг друга. Графики будут построены первые здесь, но основной анализ будет проведён уже в Москве, соответственно, вот. И тогда уже через там пару месяцев условно можно будет говорить о первичных результатах. Аекспедициа амҩаԥгара иаҿуижьҭеи уажәшьҭа ҩымчыбжь ҵуеит. Уи алахәцәа иазгәарҭоит аҭҵаарақәа ԥхьаҟагьы ишрыцҵахо. Аԥснытәи аԥсабара убри аҟара ибеиоуп, уи амаӡақәа раартра есыҽны унапы алакзаргьы уараԥсом. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынра аҵыхәтәантәи амза раԥхьатәи амшқәа рыҽдырцәгьеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, жәабран 10 инаркны иԥхаррахоит. Амза аҽшеиҭанакуа Шьазина Ҳанагәыԥ ҳаланҵамҭаҿы. Адын мацәыс уԥылозар, уи аԥша ӷәӷәақәа ирызкуп, аԥша ӷәӷәақәа ирыцуп ахьшәашәарақәа. Сынтәатәи аҳауа ԥхарра ҵыԥхтәи излеиԥшым ыҟоуп, аха уи иаанагаӡом арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы ишьақәгыланы иҟоу ахьшәашәарақәа Аԥсны азы ибааԥсуп ҳәа. Аҳауагәаҭаҩцәа ражәақәа рыла, уи нормоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Дара ирҳәоит хьҭа бааԥсык шубарҭам. Ашьха ҭыԥқәа еиҳараӡак иҳараку ашьхарақәа рҿы асы бзиаӡаны иаҳзауеит. Уигьы ҳара ҳзы, ижәдыруеит, краҵанакуеит, избан акәзар, апроблемақәа, ижәдыруеит, афымца лашара иазку, ари иҟазшьарба хадоуп, избан акәзар, ашьхарахь асы бзианы ианаулак, ааԥын ианӡыҭуа, нас аингәыраҿгьы аӡы бзианы иҭалоит. Амзақәа ԥхынҷкәыни ажьырныҳәеи 3-4 градус рҟынӡа аиԥшымзаара рыман. Ҳазҭоу жәабран мза акәзар, 5 градуск рҟынӡа аиԥшымзаара ацуп. Ҳазҭалаз амчыбжь рыцхәла иаҳҳәозар, 5-и 6-и рзы ашәарҭара зҵоу аԥсабаратә цәырҵрақәа аҭыԥ роуеит. Ашьха иахьазааигәоу аҭыԥқәа рҿы ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы ақәыршҩы. Асида Ахсалба лажәақәа рыла аԥшасрагьы ҟалоит. Амчра акырӡа иҳаракхоит иаарту аҭыԥқәа рҿы, 25 метр секундк ала уи инеиҳангьы. Убри аҟынтә ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟалҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц. Иаҳҳәап, нас, иаарту ҳәа сзышьҭоу аҭыԥқәа уи аҵиаақәа ахьмаҷу, ахыбра еихагылақәагьы иахьыҳаракым, убра 30 метр секундк ала аҟынӡа иҳаракхоит аԥшаласра. Убри азы гәҽанызаара ҳамазароуп зегьы, аԥшаласра ҳазыԥшуп еиҳараӡак иӷәӷәоу амч аарԥшра аназгәаҭахо ашарԥазы, амза жәабран 6 рзы. Анаҩс аԥша амчра маҷхоит, аԥшаласра амчра, амшгьы маҷ-маҷ аилгара иалагоит. Жәабран мза 9 нахыс аҳауа даараӡа аԥхарра аҵалоит. Убри ауп изыхҟьо жәабран 5-и 6-и рзы иҟало аԥсабаратә цәырҵрагьы. Ашьха ҭыԥқәа рҿы асы ӡыҭуеит, иара убасгьы асыԥса леир алшоит, убри азы уагьы агәҽанызаара рымазар сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аԥсабаратә хҟьаԥҟьақәа аԥхьаҟагьы рхыԥхьаӡара акырӡа иҳаракхоит, амш аԥхарра анаҵалак инаркны. Уи иаанагоит ааԥын анҵәамҭеи аԥхыни рхыԥхьаӡара рацәаӡахоит. Шықәсыла иаҳҳәозар, 2010 шықәсанӡа ҳазыԥшызароуп аԥсабаратә цәырҵрақәа даараӡа ишәарҭоу. Убри азы аусбарҭақәа русура рӷәӷәатәуп, аӡиасқәа еиҳараӡак абри ақалақьқәа ирылсуа убырҭ рыцқьалатәуп аӡыршьҭрақәа, иара убасгьы ахыбрақәа абри амшын иазааигәоу аргылара изҿу, мамзаргьы идыргылахьоу, убырҭгьы ҳасаб рзуны азҵаара ҳасабтәуп. Бжьаратәла иуҳәозар, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы архарахь 3 градуск рҟынӡа аԥхарра ыҟоуп, ашьха қыҭақәа рҿы 0 градус аҟынӡа, ашьхарахь иҵаауеит 5-6 градус рҟынӡа. Абри аҵаақәагьы абра ирыласҳәар сҭахуп, амш афшьы анху, мамзаргьы амш аныцәгьоу аҵаа азыҟалаӡом. Амш анеилгалак ауп аҵаа аныҟоу. Иахьала, атәы ҳҳәозар, амш цәгьоуп, ижәдыруеит, уи иаанагоит, уахьгьы аҵаа ыҟаӡам, асы ауеит, 0 градус аҟынӡоуп абыржәы ашьхарахь иҟоу аҳауа. Аԥхьаҟа амза 10 инаркны аҳауа ԥхара шьҭыҵуеит Амшын Еиқәа иазааигәоу адгьылқәа рҿы 20 градус аҟынӡа, бжьаратәла, 15-20 градус аҟынӡа. Ашьха ҭыԥқәа рҿы уагьы аԥхара ҟалоит 3-5 градус аҟынӡа. Ашьха қыҭақәа рҿы уахь 7-8 градус аҟынӡа аԥхара аҵалоит. Жәабран мза еиҳараӡак ахьҭа аҵан имҩасит 1911 шықәса рзы ас ду анлеиз, 1962 шықәсазы, 1976 шықәсазы, иара убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳаԥшуазар, ҵыԥх иаҳа ихьшәашәаран, аклимат норма аҵкьыс 1-2 градус аҟынӡа ихьшәашәаран жәабран мза. Сынтәа аклимат норма аҵкьыс 4-5 градус ала иҳаракуп, убри ала иаабоит шықәсыла ишеиԥшым аҳауа ԥхареи аҳауа хьшәашәареи. Иара абас нас амш аилгара амза жәабран 10 рзы абри агәчымазара змоу ҳауаажәлар даараӡа ргәабзиара иаԥырхагахоит, убри азы нас аҳақьымцәа ирабжьырго ахәшәқәа убырҭ рыжәлароуп. Аӡынра аамҭазы ахьшәашәарақәа иаҳагьы ақыҭанхамҩа иацхраалоит, аха Аԥсны аҵаа ӷәӷәа ахьыҟамлаз иахҟьаны ахәаҷақәа уи рԥырхагамхеит. Аԥсабара амчқәа даара иӷәӷәоуп, маӡалагьы иҭәуп. Ушымгәыӷӡо, ма амра канарҷоит, ма ас ду анаруеит. Амш зеиԥшразаалакгьы шәгәалаҟазаара бзиаз, шәгәабзиара шәацклаԥшла. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәзеиҭаҳҳәоит уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран мза 6 рзы Аԥсны аихаҵанакуа ақәабасабала иуеит, аҳаракыра ҭыԥқәа рахь асы, анахә хылоит, иҟалар алшоит адыд мацәыс. Уахынла 2-7, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.